kaThixo. Spirit of the living God. Moya kaThixo. Spirit of the living God, Iba khona ngaphakathi kwethu. Be within us, Lord. Moya Ingcwele. Holy Spirit, Iba khona ngaphakathi kwethu. Be within us. Siyakudinga. We need you. Moya Ingcwele. Holy Spirit, Siyakudinga. We need you. Asidingi mntu. We don't need anyone. Sidinga wena kuphela. We need you, Lord. Ayibonga Nkosi. Praise the Lord. Moya kaThixo. O Spirit of the living God, Yehla. Come down. Ungene ngaphakathi kwethu. Come inside of us. Yehla. Come down. Yehla. Come down. Yehla. Come down. Nako. Come down. Come down. Come down. Come down. Nako. Come. Moya kaThixo. Spirit of God, You know your children. You know your children. Siyakwazi Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. You know your children. Uyabazi abakho. Singakhona sonke la. We can be here, all of us. Asingabo bonke abantwana bakaThixo. It's not all of us who are children of God. Amen. Amen. Sikhona la. We are here. Asingabo bonke abantwana bakaThixo. It's not all of us who belongs to God. Hallelujah. Amen. Uze kubani la? Who did you come to over here? Uzothini? What are you doing here? Amen. Amen. Uma ungayazi into oyifunayo, If you don't know what you want, phuma unjengala ndlela uze ngayo. Go out the same way you came. Because ungazange kuThixo from the start. Because you didn't come to the Lord from the beginning. Ayibonge Nkosi. Praise the Lord. Thembekile uYesu. The Lord is faithful. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe abanye bayazibuza ukuthi kwenzekani. Maybe others are asking themselves what's happening. Mayibonge Nkosi. Mayibonge Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Kwenzekani? What's happening? Amen. Hallelujah. Ayikho into eyenzekayo. Nothing is happening. Kwenzeka intando kaThixo. Only the will of God is happening. Hallelujah. Glory to Jesus. Intando kaThixo Only the will of God yiyo ezokuma. Will stand until the end. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Amen. Intando kaThixo The will of God izokuma bazalwane. Will stand. Hallelujah. Glory to the Most High God. Amen. Ndive omama abafikayo namhlanje. I heard that there were women who came today. Bathi bafuna bona ilizwi likaThixo. They said that they want the word of God. Abayifuni idrama zenkonzo. They don't want dramas. Amen. Amen. So mawumile la, So when you're standing there, awukhuluma izinto zenkonzo, ukhuluma izinto zikaThixo. You don't speak the things of the church, but the things of the Lord. Asizidingi into zenkonzo. We don't need the things of the church. Izinto zikaThixo. We need the things of God. Cawa. We are tired of the church. Cawa ngeke ingenise ezulwini. We are tired of churching. The church won't take you to heaven. Hallelujah. Amen. Bazozama ngandlela zonke. They will try in all ways. Bazoshiya simile la. They will leave us here. Glory to Jesus. Amen. Bazawukhuluma into abazikhulumayo. They will speak and talk. Angekho ezo zinto zisisuse la. Nothing will move us from here. Ayibonge Inkosi. Amen. Ndifuna lo Sathana yazi loo nto. I want the devil to know it. Noma ngazange eziphi ibhomba. Even if he can come in any way, Si-ready for yena. We are ready for him. Glory to Jesus Christ. Glory to Jesus. Andizabe uzochaza ukuthi mina ngazi ngathi la. I'm not here to explain Uzokhuluma myself. intando kaThixo la. I'm here to speak the will of God. Amen. Amen. Ngizokhuluma ilizwi likaThixo phansi. I'm going to speak the word of God and sit. Amen. Amen. Bakhulumile, bakhulumile. They've spoken. Mina ngikho lapho mina. I am not there. Ngizokwenza intando kaThixo. I'm here to do the will of Ngiyamazi God. ongibizile. I know the one who called me. Ngizwanga abantu. I'm not called by people. Amen. Amen. Izwi likaThixo The word of God namandla has power okwenza zonke izinto. to do all things. Izwi The word of God, likaThixo the word of God, yilo it's the one eliphilisa abantu. that makes people live. Yilo It's the one elikhipha amadimoni. that chases away demons. Izwi. It's the word. Hallelujah. Amen. Inkonzo Church, ye-deliverance the service of deliverance. bayilwa nakuJesu. They fought against it even with Jesus Christ. Njengobani mina bangadilwe? Who am I? Njengobani mina Who am I babangadilwe? that they will not fight with me? Genesis chapter 1 verse 1. Genesis. Oh, Genesis chapter 1. Genesis chapter verse 1. Verse 1. Isihloko sithi ukudalwa kwezulu nomhlaba. Yes. Chapter 1 verse 1 Genesis. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu In nomhlaba. the beginning God created heaven and earth. Ekuqaleni In the beginning uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. God created heaven and earth. Yes. Verse 2. Umhlaba wawungenasimiso, ungenalutho. Umhlaba ungenalutho. Ubumnyama busibekele utwa. Hallelujah. Amen. In other words, uNkulunkulu ngoba yedala izulu nomhlaba. When the Lord created the heavens and earth, Yayingekho lutho la there was emhlabeni. nothing on earth. Amen. Amen. After ezidalile lezi zinto azidalile uNkulunkulu. After he created what he Akaze created, akhulume lutho. he didn't say anything, Kodwa wadala. but he created. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu akayicreate into ubumnyama bungekho. God doesn't create anything when there is no darkness. Before uhlangane nokhanya uqala kube khona ubumnyama. Before you can meet the light, you first meet the darkness. Hallelujah. Amen. So mawuza endlini kaThixo awuzi unokhanya, uza usebumnyameni. So when you come into the house of the Lord, you didn't come to the light, but you find the darkness inside. Mayibonge inkosi. Amen. Ma usiza endlini kaThixo When you come to the house of the Lord, ngesikhathi uhlangana noJesu the time you meet Jesus, wawusebumnyameni. you are in the darkness. So uNkulunkulu udala into ebumnyameni. So God creates something from the darkness. Umhlaba wawu-useless ungeyonto. The world was Kodwa without form, uNkulunkulu wakwazi ukudala la but emhlabeni. God created all of uNkulunkulu wenza it. something ebumnyameni. God made something out of darkness. Hallelujah. Amen. Before uhlangane noJesu. Before you meet Jesus, Ikhona into owawuyiyo before. there is something that you were before. Hallelujah. Amen. Awuzange ube ngumprofeti nje. You didn't just become a Awuzange ube prophet. You ngumpostile. didn't just become a Kukhona lapho odlule prophet. khona before ube There is ngumpostile. somewhere you passed. Kukhona lapho odlule khona before uhlangane noJesu. There's somewhere you passed from before you became. Sasingamaphara nje thina, kuthiwa sasingamaphara. We were called the Nyaopes before. Hallelujah. Amen. That's why most abefundisi besanibiza kanjalo namhlanje. That's why other pastors are still calling me that Because iqiniso abalifuni. because they don't want the truth. Baphela bendiza ngento esuka kuyona. They always call me by what I'm coming from. Glory to Jesus Christ. Amen. Bathi uhlala uliphara wena. They say that I will Uzawubuyela always kule nto wawuyiyo before. You'll be what you were Abayazi before. ucabangani ngathi yena. But they don't know what the Lord is thinking Unemicabango about us. emihle ngathi. He has good thoughts about us. Ungaba nee-thoughts ngami nje. You can have your own thoughts about But us. ezakho ii-thoughts azifani zikaNkulunkulu. But your thoughts are not like That's why God's ngenaso thoughts. ne-stress ngawe. That's why I don't stress about you. Hallelujah. Amen. Ndazi lo ocabanga imicabango emihle ngawe. I know the one who has good thoughts about me. Zihle iingcamango zakhe ngawe. His thoughts are very good. Azifani nezabantu. They are not like humans. Kwakumnyama nje. It was dark. Ithini iBhayibheli yakho? Umhlaba wawungenasimiso, Ungenasimiso. Ungenalutho. Ungena nothing nje. Ubumnyama busibekele utwa. Umhlaba nawo usebumnyameni. Even the world was in the dark. Verse 3. No, sorry. Umoya kaNkulunkulu wawuvunguza phezu kwamanzi. Kwadingeka ukuba bekhona umoya kaThixo. There had to be a spirit of God. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus Christ. Zonke izinto zazingekho. Nothing was there. Ukuze kube khona izinto, Before things existed, kudingeka umoya we needed the Holy Spirit. kaThixo. We needed the Spirit of God. Azenzeki izinto umoya wakhe ungekho. Nothing had happened without the Spirit of God. Kwanyanzeleka, bazalwane, It had to be ukuba umoya wakhe. the Holy Spirit of God. Into iBhayibhile was hovering. It was hovering. Wawuvunguza umoya kaThixo It was hovering ebumnyameni. In the darkness. Haleluya. Hallelujah. Glory to Jesus Christ. Amen. Angeke ube yinto umoya kaThixo ungafikanga kuwe. You won't be anything without the Umoya Spirit of God. kaThixo okwazi ukusebenzisa abantu. It's the Holy Spirit of God that can Umoya kaThixo okwaziyo. It's the Holy Spirit of God that knows you. Haleluya. Amen. Ngumoya kaThixo okwaziyo uba kudingeka ntoni lo mzalwane. It's the Spirit of God that knows about a brethren. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile umoya kaThixo The Bible says the Spirit of God wafukama. was came upon the earth. Haleluya. Amen. Hallelujah. Verse 3. UNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Waqalisa ukukhuluma uNkulunkulu ngoba umoya kaThixo sewukhona. God started speaking because the Spirit was there. Amen. Amen. Angeke uyive ivoice kaNkulunkulu umoya kaThixo ungekafiki kuwe. You cannot hear the voice of God without His Spirit. Haleluya. Amen. Wathetha uThixo Then God spoke after umoya. After His Spirit. Haleluya. Amen. Yes, thank you, Jesus. Kwabakho Wathi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Into yokuqala uNkulunkulu ukuthi babe khona ukhanya. Hallelujah. The first thing God says, "Let there be light." Mabe khona ukhanya. Let there be light. Kwaba khona ukukhanya. Kwaba khona ukhanya, yes. Verse 4. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. Wabona uNkulunkulu uba ukhanya kuhle, kodwa awumva ekhuluma ngedarkness. God saw that it was right. But you didn't hear God speaking about darkness. Uqalisa ukukhuluma uNkulunkulu ma enze ukhanya. God starts speaking after he has Futhi wabona ukuba ukhanya kuhle. Then he sees that the light is good. UNkulunkulu wayesehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Wabe sehlukanisa, bazalwane. Then he separated. So mawungenile endlini kaThixo, uNkulunkulu uzokwehlukanisa ukukhanya nobumnyama kuwe. When you enter the house of the Lord, God will differentiate between darkness and the light. Angeke uhambe noNkulunkulu usebenza ubumnyama uphinde ube khona nasekhanyeni. You will not be able to work with the Lord if you are in both sides, darkness and the light. Mayibonke iNkosi. Amen. Wahlukanisa phakathi kobumnyama nokhanya. The Lord separated and differentiated between. Wathi ubumnyama kumele busuke kungene ubumnyama. Then he said the darkness must move away and then let there be light. Haleluya. Amen. Glory to Jesus. Amen. Awukwazi uhamba noThixo usebumnyameni, mzalwane. You cannot walk with the Lord when you're still in darkness. Awukwazi uhamba noThixo uyiso lesidakwa. You cannot walk with the Lord when you're still. Awukwazi uhamba noThixo uthandana nje. You cannot walk with the Lord when Ngoba you're ukuthandana kubumnyama. Because the light. UNkulunkulu uzakwehlukanisa ubumnyama kuwe nokukhanya kwakhe. The Lord will separate the darkness from the light. Awukwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi kodwa still usathakatha. You cannot say Jesus Christ is the Lord, but Awukwazi ukuthi uJesu Kristu inkosi kodwa usabhema. you cannot say Jesus Christ is the Lord. Kuyehlukanisa ukwazi uba ngumzalwane okhonza uThixo still ungumzalwane obhemayo. You cannot be a Christian that worships the Lord. Kuyehlukaniswa. We differentiate. Awukwazi uba ngumzalwane uphinde wenze imasturbating, ubumnyama lo. You cannot masturbate as a brethren. Haleluya. Amen. Awukwazi uhamba noThixo still usatshontsha into zabantu, ayenzeki leyo nto. You cannot walk with the Lord and be stealing. Amen. Amen. Kuyahlukaniswa uma utshontsha into zabantu, uma ufika endlini kaThixo ayeke utshontsha. We differentiate. When you come to the house of the Lord, you don't steal no more. Amen. Amen. Uma ungenile endlini kaThixo awusenguye umzalwane oqamba amanga. When you come to the house of the Lord, you stop lies. Ndithetha ngenhliziyo yakho mina. I'm talking about your heart. Andithethi ngale nto uyikhulumayo. I'm not talking about what you are Because saying. Ungakhuluma ngabi but inhliziyo yakho iqamba amanga. Because you can tell us something, but your heart is saying Inhliziyo yakho something. kumele nayo ikhulume iqiniso the way wena ukhuluma iqiniso Your ngakhona. heart must also say the truth which you are saying with your Awukwazi heart. uba ngumzalwane usapretenda. You cannot be a pretender and be a Christian. Uyakubona yena. God sees you, Noma ndingakuboni mina. Even if I don't. Amen. Amen. Uma ungumzalwane, Or if you are a inhliziyo brother, yakho your heart kumele ishintshe nje. Must change. Susa inzondo kuwe. Remove Susa ubumnyama kuwe. hatred. Remove Susa darkness. ukuhleba ungumzalwane. Remove gossip. Zonke lezi zinto engizibizayo manje. All these things I'm calling. Uma uzenza, When you still do uzoya them, esihogweni. You will go to hell. Uzoya esihogweni uphethe iBhayibhile. You will go to hell with your Bible. Nokuhleba kukulandele futhi. Even your gossip will come after you. Ukuhleba into ityalela kuwe enhliziyweni yakho. Because you have sown it in your heart. Inhliziyo yakho igadi yakho. Your heart is your guard. So qaphela utyalane enhliziyweni yakho. So be careful what you sow in your heart. Yonke into oyenzayo iyatyalwa enhliziyweni yakho. Everything you do, you sow. Yonke into ezokusa kuNkulunkulu leyo ityale enhliziyweni yakho. Everything you do for the Lord, Into you sow. ezokusa esihogweni futhi ila enhliziyweni yakho. Even what will take you to hell is in your heart. Amen. Amen. Utyalane enhliziyweni yakho. What are you sowing? Awukwazi utyala ifruit uphinde utyale i-weed. You cannot plant a fruit and then you plant a weed. Awukwazi utyala izinto ezahlukile kule mgadi unayo. You cannot plant different things in this platform. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus Christ. Uyehlukanisa uNkulunkulu bazalwane. You differentiate. Mayibonge inkosi. Amen. Uma usiza endlini kaThixo kumele wazi ukuthi uzokwahlukaniswa. When you come to the house of the Lord, you must know that you will be differentiated. Hallelujah. Amen. Uyehlukana nesono. You leave sin. Amen. Amen. Ilwa ulwele Fight. Ukwehlukana nesono. Fight to be separated from the sin. Hallelujah. Amen. John 1. Thank you, Jesus. Chapter 1, verse 1. Thank you, Holy Spirit. Chapter 1, verse 1. Yes. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. Ekuqaleni wayekhona uLizwi. ULizwi waye kuNkulunkulu. Ekuqaleni wayekhona uLizwi, uLizwi wayekhona la kuNkulunkulu. ULizwi waye nguNkulunkulu. ULizwi naye uNkulunkulu. Verse 2. Yes. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Yena kwasekuqaleni ngesikhathi besifunda iGenesis, uLizwi wayekhona. Verse 3. Amen. Amen. UJesu Kristu wayekhona kwasekuqaleni. Jesus Christ was in the beginning. Amen. Amen. UJesu Kristu wayekhona uAbraham engekabikho. Jesus Christ was there before Abraham. UJesu Kristu wayekhona uAdam engekabikho. Jesus was there before Adam. Amen. Amen. So ukuze ufikele ukukhanya kumele uhlangane noJesu. So that if you want to receive the light, you must meet with Jesus. Hallelujah. Amen. Awukwazi ukuhlangana nokhanya ungahlangananga naye. You cannot meet the light without meeting Jesus. Awukwazi ukuhlangana noNkulunkulu ungahlangananga noJesu. You cannot meet God without meeting Jesus. Uyindlela, Jesus is the way. Uyinyaniso, He is the truth. Ububomi. He is life. Hallelujah. Amen. Ububomi. His life. Yes. Verse 3. Yebo. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Akukho lutho oladalayo kukho konke okudaliweyo olungavelanga ngaye. Ngesingekho la uba uJesu Kristu uzangabikho. We are not going to be here without Jesus. Amen. Amen. Zonke izinto zabakho ngaye. Everything was. So awukwazi wena ukuthi ufuna uJehova ufuna uJesu. You cannot say you want Jehovah Because but you don't want uLizwi Jesus. kuye uNkulunkulu. Because ulizwi is with God. Jesus is with God. So Hallelujah. Amen. In other words, uJesu Kristu uyilizwi lakhe. Jesus Christ He is the Word. Word. He is the Word. Ayibonge iNkosi. Amen. Yes. Konke kwavela ngaye, akukho lutho oladalwayo kukho konke okudaliweyo olungavelanga ngaye. Verse 4. Kuye kwakukhona ukuphila. Lokhu kuphila okungukukhanya kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. Ukuphila ukukhanya kwabantu. Amen. Ukuphila okukuJesu ayikokukhanya kwabantu abathile kodwa ngokwabantu bonke. Hallelujah. Amen, bazalwane. Amen. Ayibonge iNkosi. Amen. Ukuphila okutholakala kuJesu The life you find, angeke ukuthole nabantu, you bazalwane. won't find it anywhere Angeke else. ukuthole ukuphila emadlozini. You can't find life. Angeke ukuthole ukuphila kufundisi. You can't find life Angeke from the ukuthole ukuphila kumadlozi nezinyanga. Kuphela ukuphila ukuthola from kuJesu. your ancestors and the nyangas. Amen. Amen. Ayikho into enokunikeza ukuphila Nothing else can give you life ngaphandle koJesu. Besides Jesus. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 5. Ukukhanya kukhanye ebumnyameni. Ukukhanya kwakhe kukhanye kumnyameni. Kepha ubumnyama abukwazanga ukukucima. Ubumnyama ngeke kucime ukukhanya kukaJesu. Hallelujah. Amen. Noma bangazama kangakanani, Even if they can try, kodwa ukukhanya kwakhe but his light, angaze wacima. They cannot quench it. Hallelujah. Amen. Bangazikhuluma izinto the way abafuna ukukhuluma They can ngabo. speak whatever they want. Abaprofeta the way abafuna ukuprofeta They can ngabo. profess whatever. Kodwa ukukhanya But kwaJesu the light of Jesus okungaphakathi kithi that is inside of us, angaze wacima. They cannot quench it. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ungakhuluma konke okufunayo, You can say whatever, kodwa ngeke ucime ukukhanya. But you will not be able to quench the light. Ayibonge iNkosi. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ubumnyama zange kumelane nokhanya kwakhe. The darkness cannot stand the light. Angiqashalalisi ukuthi ubumnyama buvela kuphi, We don't care where the kodwa darkness is angeze coming from, kwamelana nokhanya but it kaJesu. Cannot stand against the light of Jesus. Bangahlangana bonke, bahlangane ngamadoda bakaThixo, They can come together kodwa against the light. ngizobatshela ngizothi angeke bakucime. But we are here to tell them that they cannot quench Hallelujah. it. In Jesus' name. Glory to Jesus. Amen. Ayicimi le light. You cannot quench it. Usathane angathumela izisebenzi zakhe, The devil can, kodwa le light ayicimi. But the light cannot Le light ikhanye ebumnyameni. That's why esithi uMika, "Hey, thabandini, musukuhlekisa ngami." Hey, you people, don't Hallelujah. be a laughing stock. Noma thwile ngizawuvuka. Even if I fall, Noma I rise. ndisemnyameni yena ukukhanya kwami. Even if I'm in the darkness, there is my light. He is my light. He is my He light. is my light. He ukukhanya. Amen. Amen. Ayibonge iNkosi. Amen. Yes, thank you, Jesus. Verse 6. Spirit ikadoshadaya. Kwafika umuntu owayethunywe nguNkulunkulu. Kwafika umuntu. Igama lakhe nguJohane. Kwafika uJohane. Hallelujah. Verse 7. Yes. Wezela ukuba kungafakazi ofakaza ngokukhanya ukuze bonke abantu bakholwe ngaye. Amen. Sorry, ngicela ukufunda futhi. Yes. Wezela ukuba ngufakazi Yena uze uba abe ufakazi ofakaza ngokukhanya ofakaza ngokukhanya kwenkosi ukuze bonke abantu bakholwe ngaye. Ukuze abantu bakholwe ngaye, kodwa abantu bangakholwa nguye. Hallelujah. Haleluya. Amen. Thina sikhuluma ngoJesu ukuthi abantu bangakholwa yithi but bakholwe ngulo osithumile. See, now we're speaking about Jesus so that people will not believe us, but will believe the one who sent us. Haleluya. Amen. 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 So uma usengumuntu ofuna abantu bakholwe kuwe, awusisi isithunywa sikaThixo. If you still want people to believe you, you are not a servant of God. Uma ufuna abantu bakholwe yiyo yonke into oyikhulumayo, awusisi isisebenzi sikaThixo. If you want to be believed by people, you are not a true servant. Uma ufuna bonke abantu benze into ethethwa nguwe, bathi abantu baphulukane nezwi likaThixo, awuyisiso isisebenzi sikaThixo. If you want people to follow your ways and not the ways of the Lord, you are not a true servant of God. Haleluya. Uma usisebenzi kaThixo, abantu basa kuJesu, awubase ecaweni. Hallelujah. If you're a servant of God, you take people to Jesus, not to the church. Uma usisebenzi kaThixo, abantu bathumela kuJesu, hayi kwiziprofeto zakho. If you're a servant of God, you take people to Jesus, not to your prophets, to your prophecies. Amen. Amen. Because uma uthunywe nguSathana, uzisa iziprofeto, after iziprofeto zakho bese ufuna imali ebantwini. Because when you are sent by the devil, after prophesying, you will ask for compensation. Haleluya. Amen. Izisebenzi zikaThixo azihambi zifuna imali ebantwini. The servants of God are not looking for money. Labo abafuna imali ebantwini zizisebenzi zikaSathana. Those who are asking for money from the people of God are the servants of the devil. Haleluya. Amen. Amen. Uma ukhonza kule ndawo okhonza kuyona, If you fellowship where you fellowship, uma umfundisi wakho if your pastor engena emnyango, comes inside iBhayibhile yakhe kunomuntu omphathele iBhayibhile, and there's someone else holding his ayisiso Bible, isisebenzi sikaThixo. he's not a servant of God. Isisebenzi sikaSathana. He's a servant of the devil. Wayengakhona ukuziphathela iBhayibhile yakhe? Why is he not holding his own Bible? Uma ukhonza enkonzweni, isitulo sikamfundisi sohlukile kwezinye izitulo zabazalwane, ayikho umkhonzi kaThixo, There's a ngokaSathana. different chair for the pastor. That's not a servant of God, but that's a servant of the devil. That's why abefundisi benu bengakuthandi. That's why your pastors don't love you. That's why abaprofethi benu bakaSathana beprofetha amanga ngami. That's why your prophets are prophesying It lies is about because iqiniso abalifuni. you. Because they do not want the truth. Bakhuluma iqiniso, baphinde bakhuluma amanga. They speak the truth, after that they speak lies. Uma beloma abantu, babaloma ngeqiniso. If they lure people, they lure them with lies. Uma sebengaphakathi endlini kaThixo, baqalisa amanga abo. Oh, and when they are inside, they start speaking their lies, but before they spoke the truth. Haleluya. Amen. Kumele uqaphele ukuthi lo muntu odlisa ilizwi udleni yena. You must really search and discern the person who is preaching to you. Because le nto ayidlile ile azolidlisa yona. Whatever that person is eating, you. Andikhathalalisi uba ngubhishophu lona okhonza kuye. It doesn't matter if it's the bishop. Uma wayeshadile waphinde washada kwakhona, usebenzela uSathana loyo muntu loyo. If he is a Ayisiso divorcee, isisebenzi sikaThixo. and then if he's a divorcee, then he got married, that's a servant of God, of Satan. Haleluya. Amen. Umkhonzi kaThixo akashadi aphinde adivose, aphinde ashade, aphinde adivose, aphinde ashade. Sisisebenzi sikaSathana leso. The servant of God doesn't divorce many times. Amen. Amen. Isisebenzi sikaThixo asiyenzi divorce. The servant of God doesn't divorce Because God hates divorce. Because uNkulunkulu akayithandi divorce. Noma uhlangene naye ethaveni umyeni wakho, mase usindisiwe awumlahli, uhlala naye. The word of God says even if your husband is not a believer, you do not leave him, but you stay with him. He might change because of you. Uma kunjalo, hlala ungashadanga ke. Then stay unmarried. Amen. Amen. Baqambela abantu ngale verse ethi nje uma umbhaqile ehexeza, uyamshiya umfazi wakho. They are using this verse that you can leave your wife if she committed adultery. Ithe iBhayibhile phinde ushade na? Did the Bible says you can marry again? Uma ikhona ivesi eshoyo, izumnikeze leyo vesi leyo. Please show me the verse if it exists. Uma ingekho leyo vesi, If it doesn't exist, wena usisifebe somfundisi. You are a harlot of a pastor. Haleluya. Amen. Asikwazi ukumelana namanga, siphelile isikhathi. We cannot listen to lies anymore. There's no time. Amen. Amen. Uma uyi-woman of God, If you are a woman of God wahlukana nomyeni wakho and separated from your esaphila husband, umyeni wakho, and if he's still alive washada nomunye umyeni, and got married to another one, ungokaSathana, unguye you kaNkulunkulu. Belong to the devil. Buyela emyenini wakho. Go back to your husband. Buyela emfazini wakho. Go back to your wife. Yeke uzosiqambela amanga la. Stop lying to us. Amen. Amen. That's why abanye beyithethelela le ndaba, ngoba bayayazi bashadile okwesibili esaphila lokuqala. That's why others are justifying this because they Bayahexeza bonke, baye emlilweni uma all of them bengaphenduki. Are committing adultery and are going to the hellfire. Haleluya. Amen. Baye emlilweni They are going to the fire uma bengaphenduki. If they do not repent. Ayibonge iNkosi. Amen. Funda ke, sisi wami. Bekumele leyo ndawo ngiyivezile. Verse 7. Yes. Wenzela ukuba ngufakazi. Ofakaza ngokukhanya. Ufakaza ukhanya. Ukuze bonke abantu bakholwe ngaye. Ukuze abantu bakholwe ngaye. Verse 8. Uma ukhona lana ukhonza uJesu, wena kumele ube ufakazi ukuze abantu uJesu bamazi ngawe la uhlala khona wena. If you are here and you know Christ, be a witness so that people will repent because of you. UJesu abantu kumele bamazi ngawe kule ndawo uphangela kuyo. People must know Jesus Christ through you. Amen. Amen. Bakhona abantu abakhuluma nge-rapture, bayingxamele i-rapture kodwa abafithi kuyona. There are people who are speaking about rapture, but they are not even qualified to be raptured. Haleluya. Amen. Ukhuluma njani nge-rapture ube uyizwe wena? How can you speak about rapture and you are still worldly? Haleluya. Amen. Kusenabantu abantu balinde uJesu kodwa bagcwele ngama-weave nama-makeup. There are people who are waiting for Jesus Christ with their weaves and wings. Uzongena njani ezulwini uyi-fake yomuntu nje? How can you enter heaven while you are still? Uzoya njani ezulwini nenzipho ze-fake? How can you enter heaven when you still have fake nails? Uzoya njani ezulwini ne-lipstick? How can you enter heaven with the lipstick? But still usakhuluma nge-rapture. But still you are still talking about. Akekho ubona izulu, abangeni abantu You cannot see abane-fake. Heaven. No, there are no fake people in there. Haleluya. Amen. Xa uhlangene noJesu uyaphenduka ube yisidalwa esitsha. When you meet Jesus, you repent and become new. Uyisidalwa njani esisha wathi impahla ozigqokile ziyafana nezesifebe? How can you be a new creature when you are still wearing? Uthi usindisiwe kodwa ubukeka njenge-prostitute. You are saved, but you still look like a harlot. Amen. Amen. Bathi sikhuluma ngezinye indlela ezithile. Ungafunda noHosea chapter 2 ubone lapho ukuthi iBhayibheli babiza njani. Kumele thina sibaleke, iBhayibheli ingabatsheli bona. We shouldn't beg them because the Bible does. How can mina ndikuncenge kodwa iBhayibheli ayincengwe? How can I beg you and then the word? IBhayibheli ithi uma u-expose umzimba wakho isifebe. The Bible says if you are exposing and revealing your body, you are a harlot. So mina kumele ngithini uma ngikubiza? So what must I call you? Hallelujah. Yes, Hosea chapter 2 verse 1. Kumele ucace uba ungumzalwane uma sewusindisiwe. Ufele iqiniso. You must die for the truth. Hosea? Chapter 2 verse 1. Sizofela yona le nyaniso le. Ngcono baze baqeshe inkabi kuthi uhlala kule ndawo ethile umdubule because ushumayela lento bangayifuni. Sizofela lona, sikhathela kukufa. Let us die for this truth. Noma siyafa siyayazi uba siyaphi. Even if we die, we know where we're going. Haleluya. Amen. Ukhona omnye umfundisi wathi ungathethi ngezono zabantu, isono sakhe yaba yinto yomntu na? There's another pastor who said you shouldn't talk about people's sins. Isono ayonto yakho isono. A sin doesn't belong. Isono yinto kaSathana. It belongs to the devil. Andishayi wena mina, ndishaya isono. I'm not hitting you, but So wena uma usathanda izono uzondibheka ngenye indlela if ngoba you still love sin, uhleli lapha you will look at ezonweni. Me in another way because you are still in the sin. Amen. Amen. Uzandibheka kabi uma sithi musukuhleba ngoba uyazazi uyahleba, ufuna ukwehlukana nohleba. You will look at me somehow because you still want to gossip. Because awukathandi ukuyeka ukuhleba. Because you don't want to. Bakhona abantu bekhonza ingekaphumi nenkonzo sebeqalisa ukuhleba. There are people who gossip before, Akakaphumi nasegeyitini seqalisa ukuhleba. Even before you reach the gate, Ilizwi you are already alisabenzi gossiping. lutho lo. Bakhona abantu ilizwi elingasasebenzi kubo. There are people that they Bayalifunda, bayalikota, bayalazi iBhayibheli kodwa abasebenzi bona. They can quote it, but it doesn't work for them. Ayisizi ngani lutho le nto leyo. The word of God doesn't help Uma ilizwi you. lingasebenzi kuwe, If the word of God doesn't work in you, ungumuntu nje. You are just a human. Awungumntwana kaThixo. You are not a child of God. Haleluya. Yenza le nto ethethwa yizwi. Do what the word of God is saying. Akusizi uyikota, uSathane uyayazi iBhayibheli from Genesis to Revelation. It doesn't help you to quote. Even the devil knows the Bible. But uyazazi uyaphi futhi. But he knows where he's going. Ngoba uyazi iBhayibheli. Even though he knows the Bible. Namadimoni ayazi iBhayibheli. Even the demons know the Bible. So asikhohliswa ngabantu abantu bayayazi iBhayibheli thina. We are not fooled by people who are saying they know the Because word. abantu bayamazi uJesu kodwa izenzo zabo ziyamphika. Because they say they know Jesus, but their actions are Ayisizi not. ngalutho leyo ukuthi yazana naye. It doesn't help you know. Ayisizi ngalutho leyo ukuthi yashumayela. It doesn't help you. Ayisizi ngalutho uyaprofeta. It doesn't help you to Ingaba prophesy. uyayenza. Keep my So commands. ungakhohlisa ukuthi uyamthanda uJesu, uqamba amanga ngaye still. Do not lie and say you love Jesus Christ when you're still lying about him. Amen. Amen. Ungaqamba ngazo zonke izinto, ungasuqamba amanga ngoMoya oNgcwele. You can say anything else or lie about anything, but do not lie against the Holy Spirit. Uma sewuqambile amanga ngaye, When you lie about him, sele uqambile amanga ngoMoya oNgcwele. Then you lied about the Holy Spirit. Noma ungaphakathi enkonzweni, Even if you are inside church, indlela yakhe emlilweni. Your way is going to hell. Noma ungaqhubekeka ukhonza, sewuqambile amanga ngaye, angeke uxolelwe. Your path is taking you to hell. Sithi siyamazi kodwa asazi yena. We are saying we know. Hlala uMoya oNgcwele uphinde ne-pride, uze i-pride uphinde unoMoya oNgcwele. How can you say you Hlala kanjani kuwe? When you have pride? Uzele i-pride, unempakamo. You are still proud. You are still proud, and you are saying that you know. Yonke into elungileyo imele iphume kuwe, enye into elungile ayikwazi ukuphuma komunye umuntu. Everything that is good is supposed to be coming from you. Amen. Amen. Siyababona abanye abantu bazibiza ngezinto abazibiza ngabo kodwa bane-pride. People have given themselves names, but they still have pride. Haleluya. Amen. Sibabonile abanye bathe bebona ukuthi kwenziwe i-deliverance, bane-pride ingase yenziwe ngabo. We saw others also wanted to do deliverance because others did the same deliverance. Haleluya. Amen. Bayaqala ukuyibona into enje. They haven't seen what they saw. Because baqhela amanzi ne-oil, batshizwe ngamanzi bayekuwa ngale kude. Because they are so used to minerals In and Jesus' name, bawe water and bonke. Oils, and then they just spread it But around. lo muntu othi usebenza ngamandla kaThixo, But whoever that is using the power of God, when he enters the house of the uhamba Lord, nee-bodyguards. He goes with bodyguards. Zifunani ii-bodyguards kodwa uthi unamandla kaThixo kuwe? What are the bodyguards doing? Because when now you have the power of God, Why uMoya kaThixo kuwe ungakwazi ukulwela abantu babezophetha isibhamu esiza kuwe? Why the Spirit of God cannot protect you? Si uqambela amanga abantwana bakaThixo, uthi uMoya oNgcwele uzonikhusela thena, uMoya oNgcwele angamkhuseli yena. And you're lying to the children of God and saying that the Spirit will protect them, but why can't it protect you first? Haleluya. Amen. Uma nisithi uMoya oNgcwele uzomkhusela lo mzalwane, hamba kahle, uMoya oNgcwele uzomkhusela. If I say the Holy Spirit will protect you, But mina mangigoduka ngihamba ne-bodyguards, why ngakhuseli uMoya oNgcwele? But when I'm going home, I'm going with bodyguards. Where is the Holy Spirit? Abaqambi manga. Liars. Amen. Amen. Ayikho into abayishumayela, i-prosperity kuphela nje. They are only preaching prosperity messages. Prosperity angeke ihlanganise noNkulunkulu. The prosperity will not make you meet the Lord. Ukulunga. It's righteousness Yes, it's righteousness, i-repentance and repentance nobungcwele and holiness. Into ezohlanganisa noJesu. That's what will make you meet the Lord. Haleluya. Amen. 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 Ungavumeli abantu bakubuza ii-questions ezininzi uthi uzidoubte into uNkulunkulu ayibekile kuwe. Don't allow people to make you doubt yourself. Ungavumeli abantu bakwenza ube discouraged Don't because allow izinto abazithethayo kuwe, ungayivumi leyo nto. Don't allow people to discourage you because you know what the Lord has said to you. I-anointing uNkulunkulu eyifakile kuwe The anointing that the Lord deposited in you yiyo efundisayo. Is the one that teaches. First John chapter 2 27. First John chapter 2, verse 7. 27. 27. Uma ikhona ne, sengizwe ngikhuluma ngendaba le-anointing ekhona ukufundisa umuntu. Nina-ke ugcobo Ugcobo enalwamukela ugcobo esilamukeleyo, bazalwane, kuye luhlala kini. Ihlala kuthi le anointing le. Anidingi ukuba anifundise. Awudingi ukufundiswa uma i-anointing seyingenile kuwe. Kodwa lokho kunigcoba kwakhe yikhona okunifundisayo. Le nto uNkulunkulu asigcobe ngayo ikwayiyo lesifundisayo. Ngakho konke. So awukwazi ungibuza ukuthi kuhlangene kuphi noJesu. I-anointing le elapha ngaphakathi kimi yiyo ekwaziyo ukuthi makenzeni. Hallelujah. Amen. Amen. Uthe omunye umama, mangithandazela abantu mina ngithi iminwe emithu ebantwini, ngibabambe emabeleni. You pointed at people and touched their breast when you were praying. Abaqamba imanga abaprofethi benu enikholwa ngabo. The lying prophets. Amen. Amen. Abayazi ukuthi into esayinikezwayo ikwayiyo le ekhulumayo ukuthi mbambe lo mzalwane kanjani, kodwa ungambamba kanjani umuntu emabeleni omama, umntwana kaThixo? They do not know that the anointing is teaching us what to do and what time. Mbamba kanjani umuntu engengweni umfazi wakhe emabeleni? How can you hold someone else's breast, someone's wife's breast? Hallelujah. Amen. Glory to Jesus Christ. Bathi abanye Others are saying kusebenza umoya wama-drugs kulo mzalwane, umoya wama-drugs uyakwazi ukukhipha idimoni. They say that the spirits of drugs can also cast out demons. That is the spirit. Abaprofethi benu Your prophets. niyabakholwa, izwi lithini? And you believe them. What about the word? So wena iza ngapha, mzalwane, cela uze. Come forward. Lo mzalwane This brethren, wayedakwe engakahlangani uJesu. He was a drunkard before he met Jesus. Ngisafuna ukuxelela ukuthi usalandelwa umoya we-drugs lo mzalwane lo. Are you trying to tell me that the spirit of drunkenness is still following him Ehlangene noJesu? when he met Jesus? Igazi likaJesu li-useless ngaloo ndlela ukuba lingakwazi ukuhlamba lo mzalwane? Is the blood of Jesus that useless? Yini le yenza bakhulume kanje? What is making them to speak like this? Mona. It's jealousy. Hallelujah. Amen. Uzwe abantu or uzwe mina ngifakazi. He heard about my testimony. Amen. Amen. Ukuthi mina ngiphuma kuzo i-drugs. That I was coming from there. Manje ukuthi uJesu ubonisile ukuthi mina ngilandelwa ngumoya we-drugs. Now Jesus Christ has shown her all of a sudden that I have Lo the moya spirit of we-drugs operate khona la esontweni. And this spirit of drugs is operating here in church. Ingaba sekhona umzalwane osebhema ama-drugs la? Is there still a brethren who's taking drugs? Yena lo profetha ngami, The one who's prophesying about me yena uphuma ezonweni. Is also coming from sins. So lezi zinto azivayo akazivi kula mandla esono akhe. So what about her? Is she not using the spirit of her sins? So igazi likaJesu lihlamba yena, libahlamba abanye abantu? So does it mean that the blood of Jesus only cleanses her and not other people? Sake bathi kuJesu They said to Jesus, ukhiphe imimoya ngomoya kaBhelezebhube. They said that he cast out demons using the spirit of Bayabuza Beelzebub. Abanye ukuba The others asked, ikhona idimoni elilokhiphe elinye idimoni na? "Is there a demon that can cast out another demon?" Laba profethi benu bamanga. Your lying prophets, Laba profethi benu abathanda imali. Your prophets who love money, Laba profethi benu abaze bazochitha ibandla likaJesu. Those prophets who are trying to separate, Abathi ubrother Abongile who are saying that Brother Bongi usebenza ngomoya wama-drugs. Is using the spirit of drugs. Ngabe umuntu onengqondo angayikhuluma leyo nto, or uJesu angayikhuluma into enjalo na? Can even Jesus say something like that? Ukuthi lo mzalwane usebenza ngomoya wama-drugs ukhiphe amadimoni abantu. Ukuthi this brethren is using the spirit of drugs to deliver people. Akangowokuqala. He's not the first one. Bonke befundisa abantwana bachazela nge-past yami. They always remind me about the past. Futhi mina lo My past. ngisahluphina kancane nje. I'm not even bothered anymore. When the enemy comes like a flood, When the enemy comes, isitha masiza. The Spirit of God Umoya kaNkulunkulu raises the standards. Unyusa istandard. Uma besithi bayanicinezela, Jesus. uNkulunkulu uyaniphakamisa. If they try to oppress me, the Lord lifts me up. Glory to Jesus. Amen. Uma unganyathela ispring lana, If you can, uma usiyeka lesi spring, if you leave it, asiweli nakule ndawo esikuyo. It doesn't fall. Siyadlulela sibe ngaphezulu. It goes beyond. So labo bazochitha ibandla lokuthi weke, So those who are trying to separate the church, ikwangabo abasiphakamisayo. They are raising us up. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to the Most High God. Amen. Ndandingayazi leyo nto, brother Mondli. Kuyoze khulunywe kanje ngami. Ah, I didn't know that they were going to talk. Abantu abadala abaneendebe ezimhlophe Old people. Balandela nalomfana loyo. They are following a boy. Yini inkinga yenu, bafundisi? What's your problem, pastors? Inkinga yenu nihlutshwa ngabafazi benu nini. The problem is that you are bothered by your Abafazi wife. benu bangena ngamabele ngaphandle endlini kaThixo. Your wives are showing off. Uma manje nginichazela iqiniso, bafundisi, lalelani lana. If I explain the truth to you, Nina nidle ukudla adliwe ngabafazi. You ate the food from your wives, Abafazi benu badliswe inyoka, badlisa nina. And your wives ate from the snake. Namhlanje nishumayela izinto enizizwa ebafazi ebhedini. Now you Tell them the truth, you must repent. Tell the truth, brother Aboki, and your wife knows everything, and your wife knows you have spirit. Nisezoba bophophayi. Nizongishiya ngimile la. You're gonna leave me standing. Hallelujah. Amen. First time. Baqala bathi kunenyoka ehlala kwisikhathi esincane la esingane. The first scenario, they said there was a snake which is Let's staying in the pulpit. Wayeza naso sisilungi lesi sikhathi. Asibeka la. Because abazalwane abakwazi ukufocusa kumessage kaNkulunkulu. Because they cannot focus. They cannot focus on the word of God. They are Ungathiwa nale Vicks le ina something. They can even suspect the Vicks. Amen. Amen. Glory to Jesus Christ. Amen. Uyawathi abanye abazalwane bazokumntu ungakhathazeki. He said to other brethren, "Do not worry." Ungakhathazeki, bhuti wami. "Do not worry, my child." Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalabazalwane laba. I thank the Lord because of those bazalwane. Abazalwane abakwazi ukubrashana imiqolo kanje. The brethren who can come and comfort you. Kodwa still sinabazalwane ngaphakathi kwethu. But still we have other Uma brethren. besizwa izinto ezinje. If they hear things like this, they agree. Simtholile. They agree. Kanti bona bazitholile. Kanti it's them, it's against them, they are against themselves. Glory to Jesus Christ. Amen. Waphakama omnye. The other one stood Wathi uJesu uthi and said, "Jesus says," ubrother Bongile ayikho le nto ayenzayo. What Brother Abongile is doing is, Yini le ayenzayo? What is he doing? Kuphilisa abantu. He is So lo Thixo wakhe So he's God. Nguye lo uthi ayikho le nto ndiyenzayo. Is the one that says, Senomva uJesu uzothi ayikho into yenzayo ngokukhulula abantu. How can you hear Lo Thixo aprofeta ngaye. this God you are using to Nguye lona othi ayikho le nto ayenzayo. Ayikuye lo khulumayo. is the one that say what Brother Abongile is doing is nothing Ukuphilisa abantu. To deliver people. Kuthiwa ayikho le nto yenzayo. Sathane ke loyo. To deliver people, others are saying that it's nothing. Ungagqoka kahle ugqoka amaduku wenze zonke izinto. You can wear holy, Kodwa makusha amadimoni. But if the demons are burning, Uva kabuhlungu because ngonyana bakho laba engibashisayo. You get affected because I'm affecting your Nabaphuma enyameni manje ukuthi ayingomzalwane. Eh ayikho le nto yenzayo. Jesus. Because abantwana bakho bayasha Sathane. Because your children are burning. Ngisezobashisa. I'm still gonna burn them. Ngisezobashisa. I'm still gonna burn them. Amen. Amen. Wathi uJesu mayesiya esiphambanweni. Jesus said when he was going to the cross, Wathi uPeter subuye Nkosi. Peter said, "Do not Ungafi go. Nkosi angeke sozibe nguwe. Do not die, my Khuluma kamnandi. Ukuze uJesu angayi esiphambanweni. He was speaking nicely so that Jesus would not go to Wathi the cross. uJesu, "Get behind me, Satan." And Jesus said, "Get behind me, Satan." Because kunabazalwane. Because they are brethren Ha uNkulunkulu akafuni uthandazela abantu kanje. Hamba Satan. Who will say that Hamba God Satan. doesn't approve you praying like that. Why ufuna ngenze le ndlela ofuna ngayo wena? Why do you Why want me ungahlali to follow? iposition yakho? Why do you want me to follow your instruction? Ngizwa nguwe mina. Am I called by you? So kumele ngilalele wena mina. So must I listen to you? Amen. Amen. uNkulunkulu akafuni kwenziwe kanje. uNkulunkulu uyakwazi ukusebenza ngendlela ethi liars, God liars. listen that. Bayathanda ukubona abantwana bakaThixo behleli kulaa position abakuyo. They do not want to Abafuni bakhululeke. of God. Amen. Amen. Abanye abantu bakaThixo bazenkonzweni suka bebophekile bafuna ukukhululeka. Other brethren, they want freedom. That's why they come to Wena uzozenza uPeter lakini ukuthi hayi akumele wenze kanje. And then you come and you come and try to Kumele ngilalele wena mina. You liar. Ndiye kulalela uNkulunkulu la. I must listen to God. Ndiye kulalela ilizwi. I will listen. Lithini ilizwi? What about the way? Iyababeka izandla aphume amadimoni baphila It abantu. says that you must lay your Why hands nifuna on silalele them and nathi? be delivered. Why do you want us to listen to you? Amen. Amen. Angeke sinilalele nakanye. We're not going to listen to you. Angeke simamele abantu abasetshenziswa uSathana bazoletha i-confusion endlini We're not kaThixo. going to listen the assets. Siyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo from the start. We know the Lord we are worshiping from the start. Amen. Amen. Uma uNkulunkulu zangayithanda from the start. namhlanje. If God didn't want, He was not going to allow it from the beginning. That's why ngini-addressa kanje. That's why I address you this way. Yekela amanga engiwenzayo. Leave the lies. Uqamba amanga ngoJesu. Stop hypocrisy. Sake wambona uJesu ohlezi ekhuluma 24/7 24/7? Have you seen Jesus who's always speaking? UJesu wake uyakhuluma ngo-6, nango-7 uyakhuluma, nango-8 uJesu What type of a Jesus? nango-9 ukhulumile uJesu. Now you are a liar, false prophet. Stop being false prophets. Asifiki la insindisweni, ngeke sidaniswe baba, ngeke sisuke endlini kaThixo. No one can remove us from our. Akukhathalalisi ukuthi ukhonze iminyaka engakanani, wazana kangakanani. We do not care how many years you've Uma been saved. uzokhuluma into ephambene nezwi likaThixo, If you speak up against the word of God, hamba kithi. Go away. Amen. Amen. Siyayazi intambiso ekhona la ngaphakathi. We know the anointing that is between us. Akunyanzelekanga ukuthi ngizichaze ukuthi umfundisi uNkulunkulu wathi, ayinyanzelekanga. There is no need to explain ourselves. Haleluya. Amen. Asithembanga abantu. We are not trusting on people, Sithembe uNkulunkulu kuphela. Trusting the Lord. Ayibonge inkosi, bazalwane. Amen. Sithobele incwadi kaHosea chapter 2. Sorry, Nehemiah. Nehemiah chapter 2 verse 9. Nitshela ngalaba bantu abathi bayazana noNkulunkulu kodwa abafuni umsebenzi kaThixo uvele phambili. Those who say they know the Lord, but they do not want the purpose of the Lord to be successful. Imessage kaThixo The message of the Lord. uma ifike ebandleni, When it comes to the church, iletha iprogress ebandleni kaThixo. It brings progress. Ayizivisi division. It doesn't divide. Haleluya. Amen. Ayibonge inkosi. Yes, Nehemiah chapter 2 verse 9. Noma ngomntu omfumelele, cela ngifundele. English. All right. Nehemiah chapter 2, verse 9. Yes. Sihloko, Nehemiah goes to Jerusalem. Yes. 9. When I came to the governors of the province west of the Euphrates River, I delivered the king's letters to them. The king, I should add, had sent along army officers and horsemen. Uma uNkulunkulu ethumile ezintwana kaThixo, akakuyekeli ukuthi uhambe wedwa. The Lord does not leave you to walk alone. Mayibonge inkosi. Amen. Uma uThixo ethumile, When the Lord sends you, uyakunikeza izikhali zempi He gives you the weapons ukuthi kumele ulwe kanjani. and show you how to fight. Yes. To protect me. 10. Yayizwa uma uNkulunkulu wathumela amasoja lo mzalwane uma ehamba ukuthi baprotect. God sends soldiers to protect the brethren. Nathi njengoba silapho, uNkulunkulu siprotectile. Amen. Njengoba nilapha, mina I know ukuba kuney'ngelosi uNkulunkulu azithumele ukuthi zihambe nami, so I don't fear. Akekho nomuntu engimesabayo, bazalwane. Amen. Uyi-one mina engimesabayo, uNkulunkulu kuphela. I only fear God. Yes, chapter verse 10. 10. But when Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard of my arrival, they were very displeased that someone had come to help. Bakhona-ke abathemba besiva ukhona umzalwane okhishwe uNkulunkulu ukuthi azokwenza umsebenzi wakhe. Bakhona abava kabuhlungu yileyo nto leyo. They were the ones who were hurt by that. Abafana noTobiya nabo The noSanbalati. Ones like Tobiah. Amen. Amen. Uma bezwile ukuthi ukhona umuntu ozokhulula abantu, abavi kamnandi. If they hear someone is coming to deliver, they do not like that. Bava kabuhlungu. They get hurt. Into eyenzekayo ke namhlanje, These are the things which are, imithandazo esiyithandazayo la, the prayers which we are praying igcwala umhlaba wonke. Is spreading around the world. Iyenza ukuthi bangakwazi noku-operate kahle. It stops them from operating. That's why bengayithandi lento esiyenzayo. That's why they get hurt. Haleluya. Amen. Yes. The people of Israel. Isihloko. Nehemiah inspect Jerusalem's wall. Thank you, Jesus Christ. 11. Verse 19. Verse 19. Kwathi lapho uSanibhalathi umHoroni noThobiya inceku Kukho nenceku la. Hallelujah. Kukho nenceku kaThixo. There's a servant of God Kulaba bantu abalwa umsebenzi kaThixo. between these people who are fighting against the work of the Lord. Amen. Amen. UHerode noPilato UHerod and Pilate, babengavani. they didn't get along. Kodwa bathi bava ngoJesu. But when they heard about Jesus, Baphela bebazifriend because of uJesu. they befriended because of Jesus. Ii-enemy ezingavaniyo The enemies ziphela zivana because of wena. Ended up being friends. Amen. Amen. Noma bengavani laba bantu laba. Even if they don't But get because of kumele kuwe lo mzalwane lo. because they want to destroy the brethren, they end up being friends. Amen. Amen. Noma bebethi bazana neqiniso bahlangane nabantu abasebenzela uSathane ukuyisa umsebenzi kaThixo. Enemies get along just to destroy the work of the Lord. Amen. Amen. Yes, funda, sisi. Hallelujah. NoGeshemi nomArabu bekuzwa lokho basihleka usulu. Bakhona. Basibhinqa bethi Bakhona sele behleka manje. There are others who are already laughing. Bahleka because of ibandla kuye kwafika i-division phakathi kwebandla kunabazalwane abahlekayo. They get excited about the division they experienced. Abathandazi kodwa bayahleka. They don't pray, but they laugh. Abathandazi kodwa bayahleba. They are not prayers, but they are gossipers. Besitshilo, besitshilo. We said it, we said it. Besitshilo, yabona manje, yabona manje. Can you see now? Kodwa sisamile still. But we're still standing. Sisaqhubekela. We're still going forward. Yes, bahleka. Bekuzwa lokho basihleka usulu besibhinqa. Bethi Bathi nenzani nje nangempela na? Nenzani nje nangempela na? Yabamba bathi kufana nalona othi ayikho lento yenzayo lo moya lo. This is the same spirit. Kwakhiwa ibandla kodwa yena uthi ayikho lento yenzayo lo moya lo. Same spirit. The church is being built, but they are saying it's nothing. Hallelujah. Amen. Yini le bayenzayo kodwa bayakha labazalwane. Well, they are asking, "What are we doing?" But these brethren are building. Manje besenza inkonzo yobunye kodwa kukho abantu ayikho lento yenzayo bana lo moya. We were building, but they are saying that we Moya kaSanbalati. The Abaziva noma bekhuluma. They don't even hear themselves. Yonke into e-right ivela kubo. Everything which is uJesu ukhuluma nabo bodwa. Jesus Christ speaks to them. Akakona ukukhuluma nathi. He doesn't speak to us Because thina sidumanga ngaleyo ndlela. Because we are not famous. Manje mabebona izinto ezenzeka kanje So when they see things happening, ingathi udumo lwabo sizohamba nalo. it's as if we are taking over their celebrity show or something. Haleluya, siqhubeka siya phambili. Yes, we move forward. Ayibonge inkosi. Amen. So lo moya lo wawukhona kulabazalwane usekhona namhlanje. The same spirit which was with Obo Tobiana is still here. Njengoba sifuna ukwakha bakhona bazochitha. When we are trying to build, others are trying to demolish. UDavid David wabona intombazana saw a girl e-naked that was naked ngale kwewindo. Out of the window So wayikhanuka. And he lusted her. Amen. Amen. So wathumela abantu kule ntombazana leyo. So he sent people to her. Amen. Amen. Wathi wamthola lowo mama wabulala umyeni wakhe uDavid. Until he found the girl and killed the husband. Amen. Amen. Kodwa ma umprofeti kaThixo ezwile ngelwethu kuDavid, But if a prophet of God can hear what David did, ingaba wafika uNathan the prophet of God wafika kumaSirayeli wathi uDavid ulele ubani wabulala ubani khona iprofeti efika kanjalo na? The prophet of God would have embarrassed David about what he did. Uprofeti zange kuDavid na? Didn't the prophet go to David Wamchazela into efe ngoNkulunkulu. And explain what God has said? So ngeyiphi le prophecy ezohlambalaza abantu phakathi kwabantu? So what type of a prophecy that embarrasses people? Ayiyo iprofeti kaNkulunkulu leyo. That's not a prophecy from God. Iprofeti kaNkulunkulu uza kuwachazela ukuthi uNkulunkulu utheni. The prophecy of God explains exactly what the Lord is saying. Amen. Amen. Ayikho iprophecy ehlambalaza abantu, ayikho, ayiveli kuThixo leyo. There is no prophecy that humiliates people. Ayikho. It's not coming from Uma God. Ingekho la, If it's not in the word, ayikho, nangomso angeke ibe khona. It's not there at all. Amen. Amen. Shumayela izwi likaThixo, asidlali thina. We preach the word. Bonke abaprofeti amanga, All the liars of your prophets, kumele bona baphenduke. They must repent. Uma bengaphenduki baye emlilweni. If they don't repent, they will go to hellfire. Umprofeti kaNkulunkulu akachithi, uyakha. The prophet of God doesn't demolish, they Umprofeti akamsebenzisi umuntu for ukuchitha ibandla likaThixo. The prophet doesn't Hey, nivelaphi nina? the church of Baphi God. Lo moya elisebenza ngawo? Which spirits are you using? Lozokwenza abantu baphume likaThixo, baphi lo moya? The one that chases the people of Is it the spirit of God? Ngumoya kaThixo lowo? Is it the spirit of Lo God? Mayehlile uphuma abantu bahambe, ngumoya kaThixo na? Does the spirit of God chase people away? Moya kaSathane. That's the spirit of the devil. Uyabulala. It kills, Uyatshontsha. It steals, Uyadestroya. It destroys. That is the spirit of Satan. Amen. We can't stand it. Amen. Ngeke siyibeke leyo nto leyo. Hallelujah. Angizisoli nakancane ngale message. I don't regret about this message. Nakancane nje. Not even a little. Nivelaphi? Where are you coming from? Amen. Amen. Nivelaphi? Where are you coming from? Uma ivela kuNkulunkulu leyo nto, If it comes from God, baphi abantwana bakaThixo? Where are the children of God? Baphi? Where are they? Amen. Amen. Ingozi into yokuhlambalaza umntwana kaThixo. It's dangerous to humiliate a child of God. Noma uSawule wayekhohlakele kangakanani, Even if Saul was cruel, kodwa uDavid zange amenze into embi lapha nje. But David didn't do anything to him. Ethola amathuba amaningi ukuthi angabulala, He find many chances to kill him, but because he is a man of God, ngoba indoda yaNkulunkulu, wamnikela kuThixo. And he reported it to God. Thina sivelaphi? Thina sivela siqabelane phambi kwabantu, wena, wena uthe, wena nobani uthe. What type of Ngowuphi lo moya lo? Ngowuphi lo moya? Which spirit? Siyawurebuka lowo moya lowo We rebuke ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Siyawurebuka lowo moya ogcwele kuma-social medias, nina ama-false prophet, nithi ubani wenze kanje, umyeni wakho wenze kanje, niyahlambalaza, aninazi-respect, kodwa ningabantwana bakaThixo. Those prophecies that bring division, we rebuke it in Even Jesus. If uNkulunkulu ubonise ekhekheza umfazi wakho, angeke uhlambalaze why bayikuye. Even if God can show your wife having an affair, Manje mawu-expose lana kwi-social media, bazobenza kanjani ababa mehlele endlini? So when you expose on social media, what's going to happen in our Uma lo baba angambulala lo mama, useyenza kanjani? What if they kill her? Usathi iprophecy evela kuThixo, And Stephen? then you are calling yourself a prophet from You are God. a liar. Unamanga. You are a liar. Unamanga. Angeke uNkulunkulu azise i-division because yazi ukuthi laba bangalahlana benze i-divorce. God cannot separate his children. Noma unguprofethi, ubona umfazi wami eteqeza or ubona mina, ungaziyenzeli lokuhlambalaza ngathi. Do not humiliate people even if you see. Noma seleqeqezile, uNkulunkulu uthe xolela nathi, amxolela, ngeke ndimlahle. Even if they Thixo wena wandiqeqezele balahla nina abafazi benu. Why are you laughing your wives? Why are you laughing your wives, Bishop? Amen. And le nto le isoloko icinezela abantu abangomama. And we are oppressing women. Bona kunini balala nabantu, kodwa abamama basahleli kubo. And it's been long, but the women are still standing. Kodwa wathi bengumama nje alale nomntu wasomlahla. But once a woman cheats, she is thrown away. Kodwa yena kudala elala nama-worshippers lo Sathane lo. But he's been sleeping with worshippers all this time. Uyakubona uNkulunkulu, hlukana nezinto ozenzayo, mfundisi. God can see what you're doing. Leave it, repent. Ulala nabantu babepregnant, uthi mabakhombe izisu. You're making the children of God to commit abortion. Yebo, ngikhuluma nawe, that's why ningandithandi. Yes, I'm talking to you. That's why you don't like me. Yebo, ngikhuluma nawe, mfundisi. I'm talking to you, Pastor. Hlukana nokulala nama-worshippers. Stop. Hlukana nokulala nabafazi babantu. Stop. wife. Ucabanga ukuthi ugcobo lolu uNkulunkulu amnikeze lona ukwenzela ukuthi uhambelana nabantu nje? Do you think the anointing is for sleeping with people? Because of uNkulunkulu engayihluthi anointing yakhe. Into uNkulunkulu amnikeze yona ayithathi noma ungaphila kanjani wena. God will still not take your anointing away, even if you are a sinner, a big sinner. Amen. Amen. That's why izobalahla ethi anazi ngesikhathi sokugcina. That's why He's gonna throw you away on the last day, We on prophesy. the judgment day. Lord, we sithandazele abantu baphila. Lord, senze oko. Ayisebenzi leyo nto leyo uNkulunkulu. You will say, "We have delivered people, we have prayed, we have used." And yes, uyenzile lokho, abavusa abafile. Yes, you did. Yes, you did, but you are going to hell. I do not know you. Haleluya. Amen. Mayenziwe intando kaThixo, mayenziwe May the intando. will of God be done. Uma sihamba noNkulunkulu endleleni, If we walk with the Lord, uma sibona ukuthi izinto azisafani kuqala, if we see that the things are different now, angeke sithule. we won't keep quiet. Sizothetha. We're gonna speak. Noma bangavalelwe etilongweni uPaul noSilas, Even if they were locked in a cage, bathandaza phakathi lapho. they prayed inside. So iprison yokufaka kuyo So even angenzi wangithule. it won't make me keep quiet. Haleluya. Amen. Noma bamvala umama wani umlomo, Even if they closed her noma mouth, wathandaza ngenhliziyo, she prayed with. awukwazi uyivale ukuthi ibekile emntwaneni You wakho. cannot close what the Lord. Ayivaleki. You cannot. Amen. Amen. We preach about everything. It doesn't matter ukuthi uzizwa Shumayela kanjani. ngakho konke. We do not care how you feel. Inkinga ukuthi ubheke umuntu uyekubheka uNkulunkulu. The problem is that you are looking unto people, you are not looking up to God Ngoba sazi kakhulu. Because you know too much. Haleluya. Sizothandaza, sizothandaza. We're Bazalwane. gonna pray, brethren. Ayibonge inkosi. Amen. Sizothandaza. Let us pray, brethren. Not bonke abantu, siyazi ukuthi abanye abantu uma beze enkonzweni Not all of you. ukuthi baze kuThixo kahle kahle. We know others came to God. Abanye abazanga kuThixo. Others didn't come to God. Abanye baze befuna into kaThixo. Others came looking for what belongs to God. But uNkulunkulu yena uyabafuna noma kunjalo. But God wants all of you. Ayibonge inkosi. Amen. Ayikho wrong futhi leyo nto leyo. It's not even wrong. Because abantu uma begula kumele baye endlini kaThixo. Because when people are sick, they must go to the hospital, which is the house of God. Amen. Amen. So abanye abantwana bakaThixo uma begula, So other children of God, if they are sick, baye bakhangele abantwana bakaThixo. They look for other children of So God. Uma le nkonzo ingatholakala endlini kaThixo, So if it is not found in the house of the Lord, bazoya ezangomeni. They will go to Sangomas Because ifelile thina ijob yethu. Because we failed as brethren. Amen. Amen. So bakhona abazalwana abaze since benenkinga, So there are brethren who came because they had problems. Benze into right. They did the right thing. Amen. Amen. Then uNkulunkulu, Then God, maybe abanye kudala behamba nje, maybe others have been moving around, bengatholi usizo. But they were not helped. Amen. Amen. So bazolithola la. So they will find help. Then bazakufuna lo Jesu. Then they will want this Jesus. Because sizobazisa umuntu ophilisa inguYesu ayingumuntu. Because we're going to let them know that this is Jesus that helped them. Haleluya. Amen. Ayibonge inkosi bazalwane. Amen. Siyavala ke bathandekayo, cela sifunde. We are closing now. Let's read. Incwadi le yeZenzo. The book of Acts. Chapter 12, yes, believe. So bazalwane, bakhona laba engikhuluma ngabo mina la. The ones I'm speaking about are here within us. Baze la They're here for, befuna usizo. For help. Izandla phambili. Please come forward. If you need help, please come forward. Ndithi bakhona abantu abazile namhlanje They are here. bazofuna usizo. They need help. Mabaze ngaphambili. Please come forward. Benze into eright ukuthi bafune usizo. Abantu uma begula kumele bafune indlu kaThixo. When people are sick, they must look for the house of the Lord. Besaza ngaphambili sibaqhobele izandla. Please clap the hands for them when you open. Yes, ma'am. 12 verse, 1. Verse 1. Ngaleso. Antipas uHerode inkosi welula isandla sakhe ukuba ahluphe abathile bebandla. Yes, read fast nje, sister. Verse 2. Wabulala ngenkemba uJakobe umfowabo kaJohane. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wabamba noPetro. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Esembambile wamfaka entilongweni, wamnikela emaviyweni 4, yilelo nalelo liba linamabutho 4. So wabanjwa lo Peter lo. So he was held, the Peter was held Wafaka entilongweni. and was thrown into So mayefakwe entilongweni, Then when he was arrested, intolongo bayi-one inabantu abagadile khona lapho. The cage has other people who are looking after. Two soldiers. Two soldiers. Usathana mayibophile, When the devil arrests you, uthumela ama-soldiers. he also sends guards. Because noma ekuvalele usathana, Because even if he closes you, akakuthembi. he doesn't trust you. Hallelujah. Amen. So ma embopha kumele kube khona into extra nje azothi kumele agade noma eboshiwe lo muntu. So when he arrests you, he must also bring guards Because uyakwesaba. because he's scared of you. Amen. Amen. Yes. Ukuba amlinde ehlose ukuba emuva kwephasika amkhuphulele kubantu. So njengoba usathana bebophe impilo yakho, When the devil arrested your life, unenhloso ngapha kwalento ayenzileyo. he has a purpose about what he did. Uma ekuvalele uyazi ukuthi after iPasika kumele ngimsebenze, kumele ngiyomu-expose manje. When he closes you, he knows that after a Passover, he must go and expose you. Amen. Amen. Usathane uyathanda ukuhlambalaza usathane nje. Into yakhe uku-expose abantu. Devil likes humiliation very much. Yes. Verse 5. Ngakho-ke uPetro wanqunywa ejele, waqhunywa, sorry. Ngakho-ke uPetro waqhunywa ejele. Ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Bathandaza abazalwane ngesikhathi uPeter wayesentilongweni. The brethren prayed for Azange him. bahlekise naye. They didn't laugh at him. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 6. Jesus. Kwathi ngosuku uHerode ayehlose Nangu omunye umoya ofikayo la ngikhuluma manje. Yes, another spirit. Uyabona bazalwane, You see, brethren, uma kunomzalwane onenkinga esontweni, when there's a brethren with a problem, then ma wena umthandazele, then when you pray for them ufuna ukufotwa ubonwa ngabantu. and you want to be captured, It's a humiliation leyo. that's a humiliation. Amen. Amen. Funeka nje ubone ama-videos abo ukuthi wena ungayenza le. Manje ubiza abantu ngento kaThixo. You are attracting people with something that belongs to God. That's why singayifuni le nto nawo masithandazela abantu. That's why we don't capture deliverance scenarios. Asiqhayisi ngale nto. We are not boasting. Ayingeyethu futhi It's egcineni. not ours. That's why bene-pride. That's why you have pride. Nabanye abazalwane baye since bebone leyo deliverance leyo on YouTube and stuff. Other brethren will come because they have seen that deliverance. Mayifika endlini kaThixo, Then when they come to the house of the Lord angayitholi le nto izele. and does not get what they were expecting, Alimale manje. then they get hurt. Angabi sabathemba abazalwane. Then they don't trust their brethren. Mayibe uNkulunkulu osibizela abantu bakhe. It must be God who calls people. Futhi noma beziphumela abantu baziphumele bona. Even if they leave, it's on their own. Amen. Amen. uJesu wathi bafundi nani nifuna ukuhamba abanye. Jesus Christ said to his disciples, even if you want to go, you can go now. 666. Yeah. 666 Antichrist. Mase ifikile bazohlubuka abazalwane. When the Antichrist has come, there will be a falling away. 666. 666. 666. 666. John 66 verse 6. 666. Read John 66 verse 6. John 6, chapter 6 verse 66, which is 666. Uzokwenzelani la? Kusukela lapho abaningi kubafundi bakhe babuyela emuva. 66, which is 666. Yebo, iyona le. So maseyifikile i-666, labazalwane babuyela emuva. When the Antichrist has arrived, the Iphele yonke lento bekade bekhuluma ngayo ukuthi esiyambonga uNkulunkulu wakiphele, bamshiya uJesu. Ikhalelani ngoba belishiya? Because i-666 ifikile. They will leave Jesus Christ because of the Antichrist. Haleluya. Amen. Ithini iBhayibheli yakho la? 666. Kusukela lapho abaningi Abaningi babeyibonela imimangaliso uJesu wayeyenza, kodwa bakufika u-666 abuyele emuva nje. Hey Jesus. And bona bacabanga ukuthi benziwe right. They think they're doing the right thing. Hayi, mina ngisafuna ukuzifunela uNkulunkulu, uzamfuna wedwa. Searching for the Lord. Oh, to you. How can you search him alone? Uzokuthola uSathane usamfuna wedwa lo Jesu The wakho. devil will find you while you are still looking for Jesus alone. Abamkiswa yilento abayikhulumayo, bamkiswa ngu-666, sisikhathi sika-666. It's because of this time. Kunabantu abaze endlini kaThixo. There are people who come to the house of God Bazophinda bahambe. And they will leave also. Abanye bazohlala for isikhathi eside. Others will stay for some time ukuze basizakale so that they can get help. Baphinde bahambe. Then they will go. So yini thina awu bantu abalindayo sibanomona uma abantu behamba ubona kwenye ibandla? Why are the leaders jealous if brethren are leaving? Because abekho yi-one. Because they are not alone. Abukho bunye, unity. There is no unity in them. Amen. Amen. Lenza umzekelo ke, uma umzalwane ehamba la esithi uNkulunkulu makahamba ayothola i-deliverance e-Days of Glory, yini inkinga ukwata kwatelana? Why are you angry if a brethren has to go to Days of Glory and be delivered? Why are you angry? As if wena unazo zonke lezi zinto. As if we have all these things. Amen. Amen. Bakhona abazalwane abafikile la esontweni kodwa bazohamba. There are brethren who are still gonna leave us. Noma ezile wazofakaza la. Even if they come and witness, Wathi ngitholile ibandla la. Even if they come and testify, Uma kumele hambe lizohamba. If they have to go, they will go. Sujabulela lento ukuthi wow, bafika abazalwane, no. Don't be happy because the brethren came. Uma kumele hambe lizohamba. When it's time to go, they will uNkulunkulu go. omyumzisa ukuthi athole i-deliverance yakahambe nje. God can bring someone just to be delivered and they go. Wena-ke uzothi And then you will say, manje ngimphilisile, manje ahambe. "Now I have healed him, or now I've delivered him." Now So it's- ngophilisa abantu manje. So you are the one who's delivering That's people. why usizwa kabuhlungu uma bephuma abazalwane. That's why you get hurt when they go. Abanye bazile ukuze bazobhabhadiswa baphinde bahambe. Others are here to be baptized and they go. They are not here to Thina stay. Senza lokho ekumele ukuthi siyakwenza. We are just doing what we have to do. Iphelele nje lapho bazalwane. It ends there. So umzalwane uma ehamba noma uhleli for i-2 years wahamba, kufika isikhathi sokuhambe. Even after 2 years, they can go. It's all right. It's okay. Bakhona abanye abathi umna ndiyahamba, yabona lo uthi mina ngiyahamba. You see the one that says, "I'm leaving." Be careful. Be careful. Ma uNkulunkulu efuna uhamba uzohamba nje. If God wants you to go, you just go. Mina I, angeke ngitshele ibandla ma isikhathi sifikile ukuthi ngihambe, ngizohamba. I won't tell the church when my time has come to go. I will just That's go. why abazalwane kumele ba-understand ukuthi kufike isikhathi. That's why they have to understand that it is time. Uma isikhathi sifikile, When the time has arrived, angeke umuntu abe nosinqanda leso sikhathi leso. No one can stop it. Okokugcina, Lastly, bakhona they are uNkulunkulu abazisile ebandleni lakhe. Those God has brought Bazohlala. To stay. Angeze baphinde bahambe lapho. They will never leave again. Bazophuma iinwele ezimhlophe. They will come out with gray hairs Bela ngaphakathi. Inside the church. Amen. Amen. Hallelujah. So umzalwane ohambayo So a brethren who leaves, kwenzeka le nenzeka nakuJesu. Hallelujah. 666. Glory to Jesus. Izenzo. Izenzo 12. Yes. I was reading the verse 7. Yes. No, verse 6. Kwathi ngosuku Herode ayehlose ukumkhulula ngalo amyise kubantu. Amise kubantu. Ngalobo busuku Petro walala phakathi Walala. Kwamabutho amabili. Thank you, Jesus Christ. Eboshwe ngamaketanga Yes, Lord. Amabili. Yes. Kukhona nabalindi phambi kwakhe komnyango. Ababeqaphe ijele. Ababeqaphe ijele ukuthi Verse 7. Yes. Nakho-ke sekufika ingelosi yeNkosi. Yafika ingelosi. Kwakhanya bha ejele. Kwakhanya. Ingelosi yamthinta uhlangothi. Haleluya. Wathintwa ingelosi. UPetro yamvusa ithi, Yavusa. "Sukuma ngokushesha." Ayesewa amaketane ezandleni zakhe. Awu maketane. Jesus. Verse 8. Ingelosi yathi kuye, "Gqoka Ngegama likaYesu Kristu. ufake izicathulo zakho." Haleluya. Wenza kanjalo. Wenza kanjalo. Yayisithi kuye, "Yembatha ingubo Kumele wambathiswe. yakho ungilandele." Ulandele uNkulunkulu. Verse 9. Haleluya. Waphuma wayilandela. Jesus Christ. Wayengazi ukuthi lokhu okwenzekayo ngengelosi kuyiqiniso. Haleluya. Kodwa Zikhona izinto ezenzekayo. There are things which can happen Ibe ngathi ayililo iqiniso kodwa ziyenzeka. and it doesn't. That's why uzozibuza ukuthi ngiphume kanjani la. That's why you will ask yourself, "How did I come out of here?" Uphume kanjani? How did you come out? Siyisithunywa sikaThixo. And the servant of God, the angel of Ingelosi kaThixo. Amen. Sorry. Sobeke inyawo bazalwane. Amen. Sizothandaza. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.